Ma peti ni lo? Makan. Bang kangen ma dedek. Yo, den manelepon, manelepon, kajo tu nak tolong lah, den ado ka, tu urang ka manyabik ka sawah den ko. Dek ang ka manelepon, ka manelepon, gatang, kan, cewek kau, cewek kajo tu, sanak anu tu, ye. Tuan. Ai, mak, gua mah gaduah ya. Gua tahu, Beb. Mak gaduah ya. Nak kirim peti dek kapau ah. Ado piti tu. Piti-piti aran tak ka den lai. Karajo sangan tu ado ka sawah tu namuah ando. Tadi ka malam tu di sawah, manyabik, mau pulang namuah dek. Dia minta piti, pailah kina. Action. Namuah lagi ado nanti. Tak kenal pau deh. Minta pau deh. Apo pe nanti? Ado aja, weh, dah ni, barangkek lah rumah ko lah. Bacampak rumah ko, jan asa pulang rumah ko lai. Kanci jangan nak rumah, rumah aja, nampak dari sana. Hal itu jangan lalu lai. Sawah pagi ni. Lalu sawah pagi tu. Alah. Alah. Alah, subuah lagi. Alah, nak bulang guyuang tu dah katumbuah anak-anak kati ni. Mako siai kati. Nak bulang deh. Tambah. Bah, cik sia deh tubuik deh ko, ko. Mayang macam dulu tubuah. Mak! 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 Kau lega, bujang. Ah, diam lai. Tubuah anak kati dia nyari kanu ai. Kama mak lembek nak buka pintu. Jangan kada sumbayang lai manggatuah kati dia nyo. Pai sudah lah, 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 lalu anu rumah kati nonton. Lalu anang. Pai bini nak gitu. Mak. Halo, Beb. Abang, abang alok lo deh, kantuak sia. Deh. Muah, assalamualaikum. Alah, wak angko. Manalepon ka manalepon, gatang ati ni. Cewek jan nak sanu cek lai. Namo ditagahan. Kini yakin. Babinian inyo sanu tu. Alah, tilakuang dek tak. Ah, telepon dari letak tu. Ah, mak kau. Rancak dah lok dah. Ah, dia ka sawah lah ini. Sejak pagi ka sawah, buruang aja banyak sawah. Oh, iyo, ado ka sawah lah, tunggu ka sawah pagi, pagi. Lalu manelepon, ado lakak kapalo urang tu beko lai. Ini kan. Nah, yuang, lalu yuang budi, ah, kalau siang aja deh. Dia tumpuan, deh. La ilaha illallah. Lalu lai, lakak kapalo urang tu mati, dah, cung, dah, mampui. Mati, nak mati. Cepat rumah kau lah. Amak angkat tuah yang bagai kau. Ayo 9 lagi. Mana banyak kawan, eh? Cewek ni bisa ni, Mak. Mandi mo ni. Ati ang bacampak rumah ko lah, bacampak rumah ko, bakirok rumah ko, tumbuahan anak ka tidak ni. Macam pantiang lah cewek ang dulu pado manolong induak ni, pantiang sangaik ang. Nah, sia cewek ang ni, akak pang ada kecil, kayak lah. Bangih sajo aja. Cubo makan-makan saba. Sial, mana telepon ko? Ah, kata sayang, sayang pula kau, sayang. Bagaduah nak kapanjangan, gata kau, Pak Den. Ado urang ka gaduah ro. Ado urang nyo papai bapisah, cewek ka inyo. Ado dapek ka main lai. Anak sial lah kau, be. Mangke HP den. Sia telepon tadi tu? Nah, ado urang angkek telepon tu, ma tu sia tu telepon. Ado urang angkek. Mak, den pai dulu deh. Mancaliak cewek den bapisahan tu. Pailah, Pak. Babuncik lah tu, tio asen yang tangguang ada. Paja curang lah, ada tu panjang lah, nama kecik awak lah, paja tu. Kama tu lai? Entah sawit den se. Sawit den. Ma sendok den ko. Mak! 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 Bini den buncik, Mak. Bini ang sia buncik, bini ang sia buncik tu, Mak? Eh, bini den, cewek den, Mak. Cewek den buncik. Mak, iyo juo kato den dari dulu, pas cewek jadi nyo kahar ko, dah, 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 dah. Baa namo e, kahar ko. La ilaha illallah. Paja katubuahan anak ko ka tiden. Pas cewek ang sano tu lai. Tangguang ado nak kamari tu ang jo inyo do, tantu diang. Warih inyo ado nan ciek laki ang tadi. Itulah ang ganggu anak si anu tu. Bini lah ang tu angkin. Lalu dia do. Ayo. Anang panian apo, nang panian bacampak rumah ko, bacampak bakigo rumah ko. Nampak ni pisau ka lai, bunuah ka lai. Pai rumah ka lai, bakiro rumah macam-macam, nanti ang pai barangkek. Lalu den anak suang ka do. Dia pai lai. La ilaha illallah, buyuang mai. La ilaha illallah. Baa den ko.